Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Presidenti Chandrikapersad Santokhi miti nanga tiriman fu difrenti ministeria, DNA, Nationale Assemblee, businessman orga, moni bangi driko, moro srefi granlanti wroko anu di e luku dyaranti safety, e wachi fu ogri efu mankeri no miti wi leki libimakandra. A miti fu 21 maart ben abi a marki fu doro wan komte fu seti beleid of fa fu waka go moro fara ini a libi di e lolo kon miti wi soso fu ede fu oorlog di broko na Ukraina, e tyari dede nanga pina gi sudati nanga borgu yana. Ma heri grontapu e go firi, sani e go diri, sani no e fu go kisi nanga so moro fara. Dan wan komte mu de fu luku wi no teki a slag tumsi hebi. 21 nanga 22 fu april de kon wan high level security konferensi e hori ini Sranan, pe kondre soleki Sranan, Colombia, Guyana, Frans Guyana nanga Brasyon e go teki prati fu kruderi, kenki prakseri of fa fu bos broko a makti fu den hebi hogri bigi international gangster. 21 fu maart presidenti Chandrikapersad Santokhi ben kruderi nanga bebes ministri Albert Ramdin, sosrefi DNV, Directoraat Nationale Veiligheid, fu wachi cyberterrorism, hack computer, naki sma moni nanga internet dyote. Organization for the Prohibition of Chemical Weapons yepi wi fu poti na papira Nationale Implementatiewet fu doro chemisch wapenverdrag di musu tapu puru trowe ala atoombom nanga tra ogri sudati wrokosani di e kiri sma leki freifrei, pori heri grontapu libi. Na DNA nomo ambra mu naki, dan a wet disi e wroko. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.